Okay, welcome everybody, מ'האלט צום שין למד ו', סעיף א'. נעכטן האט מען געהאט געענדיגט, דא האט מען געזאגט אז כ'האב נישט געענדיגט, וואס איז זיין די דין מיט toys? די תירוץ איז אז toys איז מותר, פארוואס איז toys מותר? צוויי זאכן, קודם כל ווייל ס'איז נישט קיין א פלאץ ווי ס'איז, ס'איז אין א הויז און אסאך האלטן אין הויז בכלל נישט די איסור, בעיקר די ווארט איז ווייל ס'איז נישט גידולי קרקע, ס'וואקסט נישט פון די ערד, ס'איז נישט קיין זאך וואס איז דא די פראבלעם פון עבדי כל כאילו דו נעמסט צאם די ארבעס, ממילא איז נישט דא קיין איסור צאמצונעמען די פירות, די toys, Legos, clicks וכו'. Okay, היינט מען שין למד ו', סעיף א', וואס איז נוגע היינט? אסאך זאכן, די סימן זיין נוגע פאר איך מעג if you allowed to hang up swings די אלע מיני זאכן, מעג זיך באנוצן מיט א בוים, און די עיקר היינט וועט ער רעדן צו מעג זיך באנוצן מיט א בוים, זיין דין אויב דיין הוט איז אראפגעפלויגן פון דיין קאפ און איז אראפגעפלויגן אויפן בוים, צו מעגסט אראפנעמען, האסט געשפילט באל, לויט די וואס שפילן באל, און ס'איז אראפגעפאלן אויף א בוים, וואס איז די דין? מעגסט אראפנעמען אדער נישט? און אסאך אזעלכע מין שאלות. לאמיר זען. זאגט דער הייליגער מחבר סעיף א', אין עולין באילן בין לח בין יבש, טאר נישט ארויפגיין אויף א בוים אפילו עס איז א יבש'דיגע בוים, ס'איז אפילו עס איז אינגאנצן טרוקן, אפילו עס איז טרוקן אדער עס האט נישט קיין לחלוחית אפשר ס'לעבט נישט און ס'איז נישטא קיין תולש זיין דארט, אפילו אזוי איז אסור, ואין נתלין בו. דאין משתמשין במחובר, מען טאר נישט אויפהענגען זאכן דארט, מען טאר זיך נישט משתמש זיין מיט א מחובר, לקרקע כלל, גזירה שמא יעלה ויתלוש, כ'האב מורא ער וועט ארויפגיין, ער וועט אראפנעמען עפעס פון די, אראפשלעפן א צווייג פון די בוימלעצער, עלה באילן בשבת בשוגג מותר לירד, ער איז ארויף בשוגג by mistake, מעג ער אראפגיין, במזיד אסור לירד, טאר נישט אראפגיין, ואם עלה מבעוד יום. אויב ער איז ארויפגעגאנגען אויפן בוים בייטאג, כל גוונא מותר לירד מחשיכה. יש אומרים, אז אויב איז ער ארויפגעגאנגען פרייטאג מעג ער אראפגיין. יש אומרים, דהני מילי כשהיה דעתו לירד מבעוד יום. זיין פלאן איז געווען אראפצוגיין פרייטאג. אבל אם לא היה דעתו לירד מבעוד יום, לא ירד מחשיכה. אויב זיין דעת איז בכלל נישט געווען אראפצוגיין פרייטאג, זיין פלאן אפצוגיין איז צו געווען בלייבן דארט ביז ביז אינמיטן שבת, ער האט זיין נוסח כיוון שהי' דעתו לישב שם באיסור. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א', בין יבש, אפילו כבר נתייבש לגמרי שאין בו שום לחלוחית, אפילו איז געווארן אינגאנצן טרוקן, ס'נישטא קיין שום לחלוחית כלל, וגם נשרו עליו ענפיו ופירות, ס'איז אראפגעריסן געווארן אלעס ממילא האב איך שוין נישט קיין גזירה צו אראפ עפעס אראפשלעפן, ס'נישט דא וואס אראפצונעמען, ולא שייך בו אחר כך שום חשש תלישה, אפילו הכי אסור בכל גוונא משום סייג וגדר, יש מקילין בזה בימות החמה, שמינקה לכל שהיא יבש. דאס האלט אז אין ימות החמה, ווי ס'וואלט געדארפט זיין דארט זאכן, ס'דארף זיין דארט פרוכט, ס'דארף זיין זאלנע בלעטלעך, ס'איז נישט דא, עט עס זיין קלאר אז די אז די בוים איז גארנישט, איז א טרוקענע בוים, ס'איז קלאר, נישט אז כ'ווייס אז מ'קען האבן א ספק אז דאס איז טרוקן ווייל ס'איז די ווינטער צו איך ווייס וואס, אפילו אזוי איז דא א מחלוקת אויף דעם, איז דא יש מקילים אויף דעם ברענגט ער, ואין ניתלין, מ'טאר גארנישט אויפהענגען אויף די בוים אין שבת, והוא הדין דאין נשענין ונסמכין בו, אזוי זאגט די גמרא מ'טאר זיך אפילו נישט אנליינען אויף אזא בוים, און דער דין איז אז די בוים מוז אונז נעמען אן אז אויב די בוים איז א געזונטע בוים, שטארקע בוים, און די מענטש ליינט זיך נישט אן גענוג שטארק אז די בוים קען אראפפאלן, אז sorry, ער ליינט זיך נישט אן גענוג שטארק אז אויב דו נעמסט אוועק די בוים פאלט ער אראפ, הייסט דאס נישט סומך געווען אויפן בוים, אזוי איז דא אסאך וואס נעמען אזוי אן, ס'איז נוגע למעשה. אסאך מין פעלער, א מענטש שטייט און רעדט מיט איינעם אויפן גאס, איז אויב ער און ער ליינט זיך אן אויפן בוים, אוי א גרויסן גראבן בוים, ער ליינט זיך אן, איז אויב דו נעמסט אוועק דעם בוים פאלט ער אראפ, איז א פראבלעם, אויב נישט וואלט געווען מותר. וואס זיין לאמיר זאגן איינער זיצט אויף א bench און אונטער דעם ליגט א בוים, ס'דא אסאך מענטשן איך ווייס, זיי ליינט זיך אן געשמאק, ווערט ס'זעלבע פראבלעם, אויב איך רוק אוועק די בוים פאלסטו אזוי, איז די פראבלעם, הייסט די באנוצט זיך מיט א בוים איז א פראבלעם, טאר מען עס נישט טון. ואין משתמשין כגון להניח חפץ על אילן. או להוריד איזה דבר מאילן, טארסט נישט ארויפנעמען אדער אראפלייגן אראפנעמען עפעס פון די בוים, או לקשור בו בהמה כיוצא בו, טארסט נישט גארנישט זיך באנוצן אויף א בוים, און כידוע'דיגע די דין אז אפילו א שופר אויף א בוים איז א פראבלעם, און די סוכה אויף א בוים איז א פראבלעם, אז מ'טאר נישט ארויפגיין, נישט אראפגיין. ס'דא א חידוש גראדע פון טשעבינער רב, טשעבינער רב, איך זעה נישט וואס זיי ברענגען עס דא אויפן זייט, ס'דא א חידוש פון טשעבינער רב, טשעבינער רב זאגט אזוי, אז די דין איז, איינער וואס זיצט אויף א בוים, טענה'ט ער, עט ער יוצא זיין די מצוה פון סוכה, ישיבת סוכה, ס'הייסט ער טאר נישט ארויפגיין, טאר נישט אראפגיין, אבער איינער וואס איז שוין דארט האט יוצא געווען די מצוה, און די טעם איז ווייל די ווארט איז, ס'איז נישט אזוי ווי איך ווייס איינער גנב'עט מצות איז א מצוה בא בעבירה, טענה'ט ער דאס איז נישט קיין מצוה בא בעבירה אויך נישט, פארוואס? ווייל סך הכל די יום לאזט דיך נישט, די טאג היינט לאזט דיך נישט עפעס טון, איז נישט די זאך ווערט נישט אזוי ווי א, איך ווייס maybe די right word איז א חפצא פון א איסור, ס'איז נאר די טאג לאזט דיך עס נישט טון, so ממילא ביסט הייסט עס נישט קיין מצוה בא בעבירה, האסט געטון א עבירה, אבער נישט קיין מצוה בא בעבירה, ממילא איז עס קענסטו מאכן די ברכה אויף די סוכה אויף די ערשטע טאג, קענסט מאכן די ברכה האסט יוצא געווען די ווען די עסט דארט די סוכה. במחובר לקרקע, טוה זיך נישט אן אויפן בוים זיך מיט די חברה, דווקא גבוה מן הארץ שלושה טפחים, איז די כדלקמן, שמא יעלה ויתלוש, עלה עלים או ענפים, די גזירה איז חמור עס אראפרייסן בלעטער אדער צווייגן, אויב פירות איז חמור לטשטש וואס איז די חיוב חטאת בשוגג מיט א לייריד, אויב איז אראפ בשוגג, אף אגב די בירידה זי משתמש בילן אפילו ווען ער גייט אראפ באנוצט זיך מיט די בוים, אף על פי כן אין לאסור עליו דגם בישיבה משתמש באילן. ס'איז עפעס א גרויסע חידוש דא, ר' שלמה זלמן, שלמה זלמן זאגט אז קען זיין אז if די guy jumps off די tree מיט איין jump מיט איין אדער כאילו ער לאזט אפ די בוים און ער פאלט אראפ, לאמיר זאגן אזוי, עט עס זיין מיט ווייל מען נוצט זיך נישט בכלל מיט די בוים, דו גייסט אוועק פון די בוים. חידוש. אבער עס קען זיין אזוי איז טאקע די הלכה. בשוגג מותר לירד, אף על גב דבירידה זו משתמש באילן, אף על פי כן, אין לאסור עליו דגם בישיבתו משתמש באילן. אסור לירד עד מוצאי שבת, דקנסינן ליה, טאר נישט אראפגיין ביז נאך שבת. מוצאי שבת. כל גוונא אז אויב איז ארויף ביום איז די ערשטע שיטה האלט בכל גוונא מותר, פירוש, בין עלה על דעת לירד קודם לשבת, חשקה לו, קודם שהספיק לירד, עס איז געווארן נאכט פאר ער קען אראפ טאנצן, בין שעלה על דעת לירד שם ביז שבת, ער האט געפלאנט צו בלייבן דארט שבת, ביידע פעלער עט זיין די דין אז ס'מותר. מותר לירד איז געשטאנען אזוי, לויט די ערשטע שיטה אז אויב איז ארויף דורך ביום מעגסטו אראפ גיין, אף גב דאסור לעלות אפילו מערב שבת אדעתא דלייסב שם, טאר נישט ארויף גיין אפילו ערב שבת אויפן דעת דארט צו זיין, דעל כל פנים משתמש באילן בישיבתו, ער באנוצט זיך לכאורה מיט די בוים א גאנצע צייט ווען ער זיצט דארט אפילו הכי לא קנסינן דבשעת עלייתו עלה בהיתר ווייל ער איז ארויף איז ער ארויף בהיתר יש אומרים האט געשטאנען דא אזוי ס'דא יש אומרים אז הני מילי כשהיה דעתו לירד מבעוד יום זיין פלאן איז געווען אראפצוקומען בייטאג אבער אויב זיין פלאן איז געווען צו בלייבן אויף שבת דעמאלטס האסטו געטון באיסור. לענין הלכה קיימא לן כדסברא ראשונה אז אייביג איז מותר אויב איז אראפ בייטאג איז אייביג מותר. ודווקא אדם, איז זאגט די הייליגע רמ"א ווייטער, ודווקא אדם שעלה שם, דווקא א מענטש איז ארויף דארט, אבל אם הניח שם חפץ, ארויף געלייגט א חפץ דארט, let's say א coat, מבעוד יום, אסור ליטול משם בשבת, כל זה באילן כיוצא בהם, אבל קנה, הירקות, כירק, מותר להשתמש בהם אף על פי שמחוברים בקרקע, אבער bamboo sticks, any type of קנה, וואס איז ווייך, כירק, מעג מען זיך באנוצן מיט דעם, כאטש אפילו עס איז מחובר קרקע, דאין איסור להשתמש בירק, ירק איז נישטא קיין שום איסור. מ'וועט שוין מ'וועט רעדן מער פון גראז און אנדערע זאכן, but לאמיר ערשט ענדיגן וואס עס שטייט דא. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן י"א, ודווקא אדם גם שיבתו על אילן עושה איסור, ביי א מענטש האט מען מתיר געווען ער זאל אראפגיין פון די בוים אויב עס איז געווען ערב שבת, און די reason איז, וויבאלד ווען ער בשעת ער זיצט באנוצט ער זיך אויך מיט די בוים, וועגן דעם זאג איך גיי אראפ, יא, גיי אראפ, כדי זאלסט דיך אויפהערן צו באנוצן מיטן בוים. אסור לטלטלו, אסור ליטלו, איז געשטאנען דא אז ער לייגט א חפץ, טארסט עס נישט אראפנעמען, כשאין איסור היות כלים מונחים עצמם על דבר מחובר בשבת, תלתו משתמש הוא. בהאילן, והטעם דאסור ליטול בשבת מאילן, פארוואס האט מען גע'אסר'ט שבת אראפצונעמען פון די בוים? סאו בעצם א סעקונדע צוריק האט ער שוין געזאגט א טעם, ווייל ס'הייסט דאך מ'נוצט זיך מיט א בוים. זאגט ער, לייגט דער משנה ברורה צו נאך א טעם. ס'איז אביסל אינטערעסאנט וויאזוי ער לייגט עס אראפ, ס'הייסט כאילו נישט כ'האב נאך א טעם, ער זאגט איין טעם, און די טעם און לייגט צו אן אנדערע טעם אינגאנצן, דבקל יבא על ידי זה לישוען עליו או על אחד מאפניו. ממילא האט מען דאס גע'אסר'ט, לפיכך כל שגבו יותר משלושה טפחים גזרו בזה, אזוי מ'גייט זען אין סעיף, די קומענדיגע סעיף, אז ס'ווענדט זיך צו ס'איז דריי טפחים אדער נישט, ודע, דאף על פי כן אסור להניח בערב שבת על אילן כלים המותרין בו להשתמש בשבת, מתוך שמשתמש בהם, אסור להורידם מן האילן בשבת כדלהלן בסימן רע"ז. קיצור, מ'טאר נישט גארנישט ארויפלייגן אין שבת, און איך האב מורא עס ארויפלייגן ערב שבת האב איך מורא צו גיין נוצן דעם שבת. כיוצא בו, איז געשטאנען דא כיוצא בו. אז יעדע זאך וואס דו לייגסט ארויף אויף דעם, כיוצא בו, פירוש קנים או קונדסים שהם קשים, זאכן וואס זענען הארט, הרכים כירק, דאס איז מותר, והרבה פוסקים סוברים הקנים עשויים להתקשות, אז די הוי' דו האסט שטעקן עס גייט ווערן הארט, אפילו ברכיסן, אפילו יעצט איז עס נאך ווייך, הרי הם כאילן ואסור, ולא התיר אלא הקנים הגדלים באגם, מ'האט נאר מתיר געווען כלים וואס וואקסט והגם שאינם מתקשים לעולם, אפילו הם גדולים יותר משלושה טפחים ווערט קיינמאל נישט הארט. אזוי וואס דא וואס האלטן די איין איסור איז געשטאנען דא אזוי, ס'איז נישט דא קיין איסור זיך צו באנוצן מיט ירק, בכלל עשבים הם, די קנים הייסט אזוי ווי ירק, ובעשבים לא גזרו כמבואר בסעיף ג', אזוי ווי מ'גייט זען בעצם בסעיף ג', כל זה הפוסקים דארף אפ אסור להשתמש בכלי כרוב וגדלת, טאר זיך נישט באנוצן מיט מיט דלעת איז pumpkin, כרוב איז קרויט. ואף על גב דגבי ירק לא גזרו חכמים, אפילו די דין איז אז ביי ירקות האט מען נישט גוזר געווען שאני הכא, די ירקות שהם קשים ועוד ולבסוף מתקשה ונעשה כעץ, ס'ווערט ממש שפעטער א האלץ, ממילא מעשה גע'אסר'ט, ודע דער טז חולק על הרמ"א והעלה לעשר בקנה וירק, דער טז אסר'ט ביי ירקות, וכתוב שכאן מיוחס לשון הרמב"ם ושולחן ערוך לעיל בריש בריש הסעיף, שאחר זכר דין אילן, כתוב ואין משתמשים בחיבור לקרקע לכלל, נישט זיי משמע לכלל, גבי ירק וקנה, הוא רק וכן הבח מחמיר בזה, אבל בספר אלי רבה, השיג על זה, והביא כמה ראשונים, די פוסקים כרמ"א, קיצור ברענגט די מחלוקת אויף פסק יא ורמ"א אז ס'איז דא א היתר אויף ירק, א מחלוקת דא וואס האלט נאך נישט. ומביא רמב ם לשון הרמב ם אין ראיה כלל דקא הכל על אילן המסכם מקודם, נישט גאר קיין ראיה פון די מחבר וכו' בזה אפילו נשיא אבא של גם שאין עליו שום עלה וענוון דלא שייך בזה שם יטלו אפילו הכא אזיל ז ש אלא דכתב דווקא אם הכוונה היא ירח כירק זאלסטו וויסן דארף זיין די קאן דארף זיין ווייך אבל אם היא קשה אף על פי שאינה קשה כאילן אפילו נישט אזוי הארט אזוי ווי א בוים אסור להשתמש עליו דליטול ממנו שום דא טאר נישט נעמען גארנישט פון אים משום דנוח לשברו בעת שמשתמש באילן ס'קען ממש צוברעכן דעם בוים בשעת מ'באנוצט זיך דעם אדער די קאנע וכן בתוס' שבת מסכים להקל ומחלק גם כן כמו שמחלק על ידי רבה ועמך יהודה מסכים לדין כמו שהתיר כרמ"א והביא גם הריטב"א כתב כאן דלא כטז. קיצור א גרויסע מחלוקת. וואס זיין למעשה אז א מענטש האט א בוים און זיין הוט פליט ארויף, אדער ער שפילט באל און זיין באל פליט ארויף, וואס זאל ער טון? so שאלה number one, מעג ער עס אראפנעמען אדער נישט? איז אזוי, ס'איז דא וואס ווילן אויפטון א חידוש, אזוי איז דא א תשובת שבט הלוי, און ס'איז געבויט אויף א תשובת ראש, און אסאך אנדערע האלטן אזוי, אז ס'איז דא א דין אז די גאנצע איסור דא איז, ס'איז געבויט וואס די איסור אראפצונעמען בכלל קשיות ראשונים פרעגן שוין, we're not gonna go into די קשיות, אבער די געדאנק פון דעם, וואס איז די סברה? די סברה פון דעם איז אז קען זיין אז אראפנעמען פון א בוים הייסט השתמשות, ווען דו האסט עס ארויפגעלייגט האסטו געהאט א פלאן עס אראפצונעמען, אבער אויב כ'האב עס נישט ארויפגעלייגט די פלאן אראפצונעמען בכלל. דעמאלטס אפשר נישט דא קיין איסור ווען ס'קומט אראפ. so א פאל ווי לעצטע ווי איך לייג עס בכלל נישט דארט. איך walk אויפן גאס, ס'קומט א ווינט, picks up my hat and ס'פליעט ארויף אויפן בוים. מעג איך עס אראפנעמען אדער נישט? איך נעם די ball און די ball פליעט ארויף דארט. ס'איז דא א גרויסע צד אז מ'מעג, די שבט לוי נעמט אן אז א מענטש האט א טלית אדער א something וואס פארט ארויף און לגבי כבוד הבריות, ער דארף זיין טלית ער דארף זיין הוט, קען ער עס אראפגיין נעמען פון דעם בוים, אדער ס'איז נישט דווקא ס'פליעט, ער walk ט און ס'געט אווער אריינגעכאפט אין דעם בוים, מעג עס ארויסשלעפן, תירוץ איז ווייל ס'איז געשען בטעות מעג מען, לגבי די ball, משמע פון שבט לוי ער וואלט גע'אסר'ט ווייל ער נאר ער נוצט נאר די היט, די אלע סברות איז ער נאר מתיר נאר ווען ס'איז געשען ביי mistake, אבער ס'דא קובץ הלכות פון ר' שמואל קאמענעצקי, ער נעמט אן מער ווייניגער אזא זאך אז אייביג ווען די ס'איז געשען פון נישט דו האסט עס געלייגט אפילו, וועט זיין מצוה, קען זיין א שאלה וואס וועט זיין אויב א צווייטער האט עס געלייגט נישט דו, עס קען זיין אויך וואלט ער געהאלטן אפשר ס'איז מותר ווייל דאס איז ווייל דעמאלטס אראפנעמען הייסט נישט קיין חלק פון די השתמשות פון די בוים אויב דאס איז שוין ארויפגעלייגט. ס'איז דא א באוויסטע מעשה פון די סטייפלער אז די סטייפלער האט געארבעט אין כ'ווייס רוסלאנד אדער אוקריינא I don't know what it was over there then די חלקים ווי ער איז געווען ס'איז געווען זייער זייער קאלט אפשר איז געווען maybe וואס אין סיביר אדער א ענדליכע זאך איך מיין אין סיביר, I think so, but I'm not 100% sure, it was very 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 cold. so וואס איז געשען איז, אז די מענטשן, ס'איז נישט געווען אסאך coats, ס'איז געווען coats, די וואס האבן געארבעט האבן געהאט coats, און זיי האבן עס איבערגעלאזט פאר די next ע חברה'מאן, so דער יענער דער וואס האט גענומען די shift פאר אים, האט געארבעט שווער, האט ארויסגעטון זיין coat, האט עס ארויפגעלייגט אויפן בוים, סטייפלער איז געקומען, האט נישט געהאט קיין coat זיך אנצוטון, געווען freezing קאלט, און ער איז געבליבן און געארבעט יענע שבת אן קיין coat ווייל ער האט נישט געוואלט משתמש זיין מיט א בוים. so דו קענסט דן זיין אזוי, ווען יענער לייגט עס ארויף, וואס איז די דין? איז לויט די אסאך וואס האלטן ס'איז געשען פון זיך אליין, אויב די סברה איז פשוט געשען בטעות, ס'איז געשען פון זיך אליין, קיינער האט נישט ארויפגעלייגט, אזא מין סברה, דאס איז נישט דא, לכאורה דאס האט ער געהאלטן. אבער אויב אפילו איך האלט אז א צווייטער לייגט עס, איז עס אויך מותר, איז בעצם א גרעסערע חידוש, און לכאורה די סטייפלער האט נישט געהאלטן פון דעם חידוש. אדער נאכנישט געווען אויפגעקאכט אין דעם סוגיא, maybe I don't know how old he was then. שוין, מען גייט ווייטער. okay, ס'איז אביסל שפעט, איך מיין מ'וועט אנהייבן next ע סעיף מארגן. הא? what do you say? אנהייבן? אנהייבן, okay. רב שיע זאגט אנהייבן היינט, okay, מ'וועט אנהייבן היינט, לאמיר נאר כאטש די first sheet, די first one and half sheets. שורשי אילן הגבוהים מן הארץ, א מענטש האט די שרשים פון די פון די פון די בוים וואס איז העכער פון די ערד, ס'הייסט די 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 root פון די בוים די שורש קומט ארויף ס'ווערט הויעך, איז די דין גייט זיין דאס ביז 3 טפחים הייסט עס בכלל נישט קיין בוים, אסור להשתמש בהם, אויב ס'איז 3 טפחים טארסטו נישט באנוצן מיט דעם, פחות מכאן, ווייניגער ווי 3 טפחים מותר להשתמש בהם, דכקרקע חשיבה ס'הייסט אזוי ווי די ערד. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ט ז, שורש האילן שיוצא מן הקרקע ונראה כמו בלונת הזקנים, אסור להשתמש בהם ואף אגב דהכא לא שייך כולי האי שמא יתלוש אפילו הכי גזרו ביה חכמים, אפילו ס'איז נישטא קיין גזירה שמא יתלוש פארוואס? ווייל ס'איז א האלץ, ס'איז א שורש. אפילו אזוי האבן די חכמים גע'אסר'ט פחות להשתמש בהם והוא הדין ענף של אילן אם הוא סמוך לקרקע פחות משלושה טפחים, דכקרקע חשיבה ושרי לישב עליהם מ'קען זיצן דארט, כל שכן בירק שאין גבוה שלושה טפחים בוודאי מותר, אויב ס'איז נישט קיין דא קיין 3 טפחים א ירק איז זיכער מותר. ס'דא א חידוש פון די פון קובץ הלכות אז אויב מען האט אפגעטשאפט די בוים, יא א מענטש האט די די הארטע חלק פון די בוים די האלץ, יא אסאך מאל מענטשן טשאפען עס אפ און ער וויל זיצן, ער רעכנט לייגט זיין פיס זיין זיין הענט און ער זעט ס'איז מער ווי ס'איז 5 טפחים, מעג ער זיך אוועק זעצן טענה'ט א ריזיגע חידוש אז אויב מען האט עס שוין אפגעטשאפט קען מען זיך שוין באזעצן אויף דעם, און I saw in the footnotes over there די גאנצע הסבר, נישט 100% קלאר, אבער אזוי האלט די קובץ הלכות, און ס'איז א גרויסע חידוש אז אויב מ'האט עס אפגעטשאפט, בדעת איז שוין נישט דא קיין בוים, איז זיין בעסער מען מעג עס מען מעג זיך באנוצן מיט דעם. ושרי לישב עליהם כל שכן בירק שאין גבוה שלושה טפחים בוודאי מותר וכן אילן קטן ובו פירות יקדות, ס'איז דא ביימער עסן דארט וכדומה אפשר אפשר דמותר כל שהוא פחות משלושה טפחים אויב ס'איז ווייניגער ווי 3 טפחים אפשר זיין מותר. זאגט ער יעצט ניין אפשר דא פארקערט אפשר דא א סברה פארקערט אז זיין אסור דכל שיש פירות בכל כמה יש לגזור שלא להשתמש בהם שמא יתלוש דארף זיין אפשר אסור וויבאלד ס'איז דא פירות דארט איז דא א חשש ביסט גערעכט ס'איז ווייניגער ווי 3 אבער ס'איז דא א חשש עס צו אראפנעמען. והיינו דקאמר ששה אילן שאין בו פירות לישא רק משום לא פליג, ובזה מותר פחות משלושה טפחים, וכן בירק, הראוי לאכילה, אפשר דגם כן אסור אפילו פחות משלושה טפחים מטעם זה, אז על פרי מגדים, אפשר זאל זיין אסור וויבאלד ס'איז דא עסן דא ממילא קען איך עס אראפנעמען. okay, זאל דער אייבערשטער טאקע העלפן בזכות הלומד הלכות בכל יום זאל מען זוכה זיין צו זיין א בן עולם הבא.